Hay un lugar donde no habrá tribulación, ni llanto, ni prueba, solo habrá gozo y alegría y adoración. Y hay un lugar donde no habrá tribulación, ni llanto, ni prueba, solo habrá gozo y alegría y adoración. A Moisés le llegó el cansancio a su vida, al cielo sus manos subía el pueblo, la victoria obtenida. Y tú me preguntas a mí, ¿quién levanta mis manos? Yo necesito alguien que me ayude a adorarle, a levantarme las manos, alguien que me ayude a adorarle, a levantarme las manos. Levanta tus manos, aleluya. Alguien que me ayude a adorarle, a levantarle las manos, alguien que me ayude a adorarle, a levantarle las manos, y alguien que me ayude a adorarle, a levantarle las manos, y alguien que me ayude a adorarle, a levantarle las manos, y alguien que me ayude a adorarle, a levantarle las manos, y alguien que me ayude a adorarle, a levantarle las manos. Adorarle, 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 alguien que me ayude a adorarle, a levantarle las manos, alguien que me ayude a adorarle, a levantarle las manos, alguien que me ayude a adorarle, a levantarle las manos, y alguien que me ayude a adorarle, a levantarle las manos. Si todavía te queda pulso, todavía hay una esperanza, mientras hay vida, hay esperanza. Si todavía te queda pulso, todavía hay una esperanza, mientras hay vida, hay esperanza. Y yo te adoraré, rompo el silencio dentro de mi pecho, te adoraré,
espíritu, yo lo canto y quiero.